khai clear tu te in zawain chi bai le vek ule voina chuanin saron kha fura hian a vi them ti te zo na om vele a tuna hian hei ka Vihdan hi Vihdan chi sang sang kan apply then a Cial hi vi nun har em mo hei tun trum chu kumin fura hianin hei ta hian zipo chang chi khani ta ka zip phui ve ka mo chuan hei ta hianin balu le bong ek le tlem ka manga mo chuan ka vita hei ka vi na hi kar khadaliam to a ala nung sar me khi a hu kha alu ta tui hi ek ma ka le bel lawa chuan among hi ka tikop ko lo bo ka ne chumo tiang khan Vihdan sang sang ka apply ve du chuan ti in karon da lang ve a zo na te kha om ve box sia chuan hei hi thak khat le chan ve aliam to a ka vi na hi mase hei balu hlanga ka vita mo aron zung ron chuak ang hi ka hmulo re renga hi lampang hi helai hi na rang ia lo ka vita hi sakura nya chuan vi nun thei takang moti in hi chin hi rubberin ka tona rubber khani in em khan lo chat le thina ni chu tuna po lo chat le to azung mel mang mu tur hi lo om lowa thakhat le achan ve a po ti hi alani ta ni saron nun hun hi amwang ve em ma chu wang chon saron to Cial to deuh hi chu hrethiam ram ro saron Cial hi chu ma in du ve to pa local anga zung kai zung khan ni lo ni chu hi te hi athi dei don ni hi chu ka up lo mo kan la sing ve lek ma se anon ka ring lo hi arop deuh ta mo tiang khan Vihdan sang kha kan apply ve a kumin chu lo apply ve du tan den karon da langa an helama te hian hei polythene kan ne anga khanin ka vitai hi sport ange violet September khani a hei po hi khatla kar khat kan hela liam lo dewa khi aron chor deu mani o ka te ma se kan thia tur chu hetia an chor rungot hian an nung lo ni chu hei saron te po ros te po mo anon chora tuya chia de punan chora zungan ka ilma han anon chor thei ni chu chon hi ero hi chu ka vit pop mo tiang khan a vi pop te vit pop lo ten ka trai rangin hei pakhamun khata hian alaya hianin ka hliawa ka tipinga mo ti khan hei chaw pek ni te thil pek na me the ka manga tiang khanin rangin ka apply ve ni chu vinu ni har hi ka ti ve khop me a na rang ho phi hi chu ain du em a chuan tiang khan hei a hu ron chhuaka kha khan ati moist reng ani chu lei khamo kha ta khanin thakhat nu ai chon zung kai thei to tur chu an ni ama ero chu saron chu zungan kai muang kan ti kha hei po hi balu le lei tak le bong ek ro thi that teu ang hei lei ne na in mix sa dum ang chi kha ka mangani chumo chu in lo apply ve du ta ka ti in karon da langa hetianga vit nung tam tak te point om thini ni chu hei vi nun le nun lo he chon kut mui lo hi ani ve deuh hian ka sha mo ke po ka soi to ang khan ke chu apot le thasa ka vi hian ka vit nung thei em ama ero chu ti khan fur te aron ni a khetia khu lo kha chuan na sat taka roina han nan le khan kan vi nun sa na rang te po nyang lo thile me thina ni chu wang chon kumin chu tiang type deuh hianin ka han try a ni kuma khanin baketa khup khan anung du an tia khang te po kan han try ma se nunga mual kha ma se nung tlem em ani chu wang chuan hei kumin chu polythene peka ti phui veka vi ang chi khan kan han try ve le a lo try ve le chin ula he ta ti han he chu hei open a tian ka open to pa ka vit to pa chuan mun khata pali te ka vit mo soi to ang khanin vit pe dan hi chuanin te takte te po an vit nunga ma sengin vi don hian pot trang se mi man om lo ve thin chu boy thak ve a chuan he la hian Israel daisy ka kan soi le panga kan vit nunga a pot tangin pot ka vi nun ha ka kar chuak le a polipota tian ka da ta a tuna hianin Israel daisy hi kat vak ka phal to lawani chu mother ho chu ma mother angin om thei kan ti kha chu wang chuanin vo in chu hei rang karon la dona tian kan vi nun ho te kan kar chuak le a ti hianin thala chuan aron lian le man don ni ti hian kan sik troya hei mong khan khu kan sikaron troya kan sikle aron troy ti kha te lai tang hian si troy ze thei ta mo hei te po hi sikle la chu par turom ta ma sengin furani ewangin ti hian kan sikle anga furlawa po ti khan si troy zel thei tan te lai khan mo si bukha a thani me chu mo daisy ho chu hei te po hi ka sika khuin huem ka sika ti khan ron troya tiang khanin daisy te po kha enkol ve ula chuan hei ama dar ho hi chu ni kumlama kan ti fu to lo ka ti khamo lo kat vak su
kat vak khan fura chuan an troi rop ral vek thei ni chu chuwang chuan heti hian ka handa a enge fur han ni tak tak se fur puya July thla ate engen an don ka hrilawa tuna hi chuanin he azik te poi kala sika then chu bo sik troi buk zel kha ka du a chuan heta kat ang tak tak kha chu ka phal to lawa vi tur kan du chuanin atang chhungri lami ang te khatian kan lavel me me mo ti han takte ha kan lata chuan kha kan vit vel me me ta ni he akung pui ang tak tak kat kha chuan thir rau du em ani greenhouse da na tur nei ve lo tan chuan mo tiang khanin in lo tianga daisy po hen hu thlak vak to lawa tun lai chu an rop tana tui the lu tuk lawa deuh khan da ve tingai na om lo tiang ka da to pa da na om lo pot thi ka mang lian box sia mo cho tol te ka manga kho cho tol sia te tiang khani a chuanin hei eng ho po hi pangpar hi chu a hliran om hi chu na moi vek kan ti kha vidu tan chuan tiang hian tiang a ti han kan katanga chuan ti khanin kan vit mai don ni he an buk thaluai loi khop meya an fere a then chu chuan ti khanin nakina kan for re hona dole aka thang kha chu theiala chor troi le vek thei tho ni chu ati thangte nan soidan chuan heng heu hi ama dar angin om vek theia saron ang type deuh hian mo kung pui hi chuan mase saron ang thau khan fora hi chuan kat lutuk lawila anti ve thin hei tuna hianin june voin hi june ni somani a aron riblum dal le em ruwa kha an ngei ve boka then chu a choi le ma boka chuan kan lei thapek te kha angei ve te ponianga ti khan thala kha chuan du ang khanin lei tha tui te khan ei thei lawa an song noi ve thin ni khamo environmental stress kan ti ang ho kha an nei ve thina an par te kha ro thet theta ase he tuna chuan fora ron nya mu takin aron par le tat hlom meya he in mo ve du karinga chu chu karon latel pa a tiang khanin in daisy ho te po kha in lo en kolanga a vidu dan chuan vi thei reng tho he po hi mo kut mui lo garte kan vi na le zir te po khanin anun dan kha chuni ta ang se khatiang khanin daisy ho po Israel daisy ho te po kha in lo en kol venga tuna hi chuan amadar akung pui tak tak helo ka thri su e po hitan ka da tot dona asong noi anga in song noi se fura hian hei fur hi alan na salawa ti chung hian hei ti kho ani ta na sat huna chuanin ni thum le zan thum dero han sorda sen jin min amang ka soi thei lo kha kha chumo po ni se ti hian ti ma dar ve kan tum phot doi ni tang khanin hei saron te po kan kat nu kha alo chuan hei kung chhong ho te kha in mu laya karon kat kol khani ta hei ti hian kan kol nuwa po fura chuanin athang chak kan ti kha saron te hi mo an na te hi a hlai hlup hlupa fura tu e hian nitrogen tam taka oma chuan hei aron thanga aron zam do do a chuan hei hi nia tian kan khek photanga ku mum te hen la om don a ang rewa eng po ni se apara mo parlo mo po ni se khi ku mum de mo ti hian heng te po hi tia kat troi zel tur ni ta ni chuan hei hi chu hei in mong hianin ti khuan apar be se tai la tlem chu ka han khek phot don ni chu chuan an par lo ni chuanin ti hian kan kat kol le vek don kat kol ti a khanin hei ti hian an ron chor na atanga noi de wanga han ti hian kan kat don ni chu mo ti khan he ta tanga kat to lo khan ti han a chip a na pathum palina bel tang khan mo kan du tok chin anga khan kan kat zel don ni chu tuna hi chuanin par hi an tum de sep awang hianin kan zwa phutanga la sei chhere tuk lo boka khela moi tok chawina lo ma song te so in hmang khan in mulai karon kat kol vek ani ta ti khophian ron chor le to ni chu chuwang chuanin kha in tha thian theinan karon da lang vele zok bokani